aleyküm, sayılı dostlar! ATR telekanalında Yırla sazım programması. Bizler Can Örten epiñizni selâmlayım ve qayd etmege isteyim, bugünki yayınımıznıñ özgün bir hususiyeti bar. Ve bundan evel musafirlerimiznen sizlerni tanış etem. Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ belli ocası Asan bey Çergeyev bugün bizlernen beraberlikte ve daim olğanı kibi Cemil ağa Karikov ve endi Asan beyni körgen soñra belki qolayca olur sizge añlattırmağa meseleni. İşte men eger yañlışmasam Cemil ağa bugün akapella şekilinde yayınımız keçecek asılında, e? E, qısmet olsa öyle olacaq. Yañğıraycaq ise ilâhiyler bizde. İşte, Asan bey, mına, bilem, mümkün aytma, bu yañı bir leyha, e, yañı bir proyekt. Şimdi İlham gruppası, siz yolbaşçılıq yapqan İlham gruppası ve Qırım Müftiyatı böyle bir leyha azırlap, bir qaç endi tedbirlerni köz ögünde tutalar ve, bilgenime köre, atta siz endi bir qaç tedbirlerde iştirak ettiñiz. Doğru, biz Qarasuvbazarda açıldı yañı cami, anda iştirak ettik. Biz bizim ansamblnen, İlhamnen beraber Qırım ansambl, Qırım ansamblnen. Anda ilâhiy ayttıq, o icra ettik ansamblnen, soprovojdeniyasınen. Şimdi qısmet etse körsetecemiz akapella. Bez soprovojdeniya ilâhiylerin. Bugün yayınımıznıñ devamında men ise soramağa isteyim, işte, kim teşebbüs kösterdi, nasıl peyda oldı asılında böyle işbirlik, İlham ansambli, Qırım ansambli ve bilem o yerde Qırım müftiyatı da, işte, öz işlerini alıp barmaqta. Doğru, şimdi planlarda beş kontsert Qırımda olacaq, qısmet etse. Qarasuvbazarda ötti, men ayttım. Şimdi, qısmet etse, olacaq Eski Qırımda, soñ Yaltada da beş kontsert olacaq. İlâhiyler, endi icra etilgen ilâhiyler, oqulğan ilâhiyler, Cemil ağa, siz çıqarğan kitaptan Episi, e? Nasıl seçesiz, Asan ağa, mına qaysı ilâhiylerni seçesiz, işte nege esaslanıp? Nu, biz Cemil ağamıznen beraber yazğan edik bir-eki dane ilâhiyler. Şimdi azırledik altı dane ilâhiy. Olardan birisi Cennetten çıqtı Adem, soñ Muhammedi körmediñmi? Adı güzel Muhammed, i da üç tane ilâhiyni azırladık. Ve, Cemil ağa, mına bugün icra etilecek ilâhiyler, biz bir yayınlarımızda aytıp keçken edik, işte, olar da icra etüv usulı boyunca bölüneler, e? Bir insannen icra etile, hornen icra etile. Eñ esas mesele şunda ki, aslında ilâhiyler eki qısımğa bölüneler. Öyle de mümkün aytma. Birinci qısım, o, vaquf ilâhileri. Bu vaquf ilâhileri o qornen icra etile. Soñra aksine, bar tevhid ilâhileri, o solo icra etile. Lâkin soñki yıllarda, elbette, ilâhiler eşliknen, yani muzıka çalğı aletleri de eşlik yapalar. Şimdi biz Arap memleketlerge baqsaq, Türkiyege baqsaq, misal olaraq, anda, ebet, bu janr farqlı-farqlı interpretatsiya körgen ve bir taraftan solo icra etile, ekinci taraftan hornen icra etile ve üçünci mesele, çalğı aletler eşlik yapalar. Demek, praktik kösterdi, bir qaç tane variantlar bar. Aslında ise bugün yayınımıznıñ devamında eñ evel, endi qadimiy zamanlardan olıp Biz kelgen. hornen, hornen bugün icra etecektir. Ve ekseriy alda bu, elbet, vaquf ilâhiler. İşte, sayılı dostlar, şimdi teklif etemiz sizlerge diñlemege ve birinci ilâhiy, Asan ağa, nasıl ilâhiy olacaq şimdi? Cennetten çıqtı Adem. Cennetten çıqtı Adem ilâhiysi yañğıray bizim yayınımızda. Cennetten çıqtı Adem, dünyaya bastı. Cennetten çıqtı Adem, Dünyaya bastı qadem. Bunı der edi Erdem, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Bunı der edi Erdem, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Taştı rahmet deryası, Ğarq oldı cümle asıy. Taştı rahmet deryası, Ğarq oldı cümle asıy. İsmi azam duası, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. İsmi azam duası, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Erenlerniñ burağı, Yaqın eter irağı. Erenlerniñ burağı, Yaqın eter irağı. Arş-u kürsüniñ diregi, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Arş-u kürsüniñ diregi, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Arş üstünde yazılıdır, Qaliplerde gizlidir. Arş üstünde yazılıdır, Qaliplerde gizlidir. Söylenecek söz budır, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Söylenecek söz budır, Lâ ilâhe illâllahu, Lâ ilâhe illâllah. Say dostlar, bu birinci ilâhiy edi bizim yayınımızda, Cennetten çıqtı Adem. Devam etemiz ve endi siz de bilesiz, bugünki yayınımıznıñ hususiyeti bar ve hususiyeti pek meraqlı. Menimce, mına, Cemil ağa, bu kitap çıqqan soñra, asılında halqımız arasında, cemaatımız arasında ilâhiylerge daa ziyade diqqat oldı. Elbet, çünki material peyda oldı. Ondan da ğayrı biz tırıştıq, Ridvan bey, sen onı yahşı bilesiñ, televizion vastasınen biz qırqten ziyade ilâhiy yazdıq. Balalar qoru bizde icra etti. Ondan da ğayrı ayrı solistler keldiler ve icra ettiler. Soñ şimdi Asan ben, Asan bey ayttı, KİPUnıñ studentleri de bir qaç kere keldi ve icra ettiler, sağ olsunlar. Elbet, bu ilâhilerni biz, öyle de mümkün aytmağa, halqımızdan aldıq ve tırışamız halqqa kene de qaytarmağa. Lâkin endi işlenilgen variantlarını. Ne güzel, baqın, men bir qaç daqqa evel ayttım, bir qaç tür, bir qaç tane variantlar bar. Yani solo icra etildi, hornen icra etildi, muzıka çalğı aletleri eşlik yaptı. Elbet, bu er halqnıñ zenginligi. Asan ağa, mına biz kördik, işte, balalar icra ettiler, anda endi balalar aytamız, siznen beraberlikte eki Asan, Asan Bilâlov, siz de ve endi diger iştirakçiler aqqında seyircilerimizge yaqınca tanış etsek, şimdi İlham ansambliniñ terkibinde kimler bar, kim bu balalar, bular episi, añlağanıma köre, universitetniñ studentleri. Talebeler de. Şimdi ötken sefer bizde edi balalar, olar bitirdiler KİPOnı, çalışalar Qırımda. Şimdi bu ansamblde birinci kurs, em podkurs talebeleri bar. Vot, olar da meraqlanalar. bu bizim saifnen, pek meraqlı saif, mına o İlham İlâhi, İlâhi saifesi pek meraqlı. İ olar pek isteyler bu şeynen oğraşmağa. Men añlağanıma köre, mına Müftiyat ve İlham ansambli, Qırım ansambli azırlağan programmanı yapmaq içün bir çoq repetitsiyalar oldı. İşte, ve neticede siz ayttıñız, tahminen beş, beş ya da altı kontsert közde tutula. Ve caminiñ açıluvına kelgende, kerçekten de, men bellesem, büyük bir şeref oldı, ilk kere O camide, yañı camide, aynı siz, İlham ansambli ve Qırım ansambliniñ icrasında yañğıradı ilâhiyler. Cemaat nasıl qabul etti ve, bilem, bu tedbir, ğaliba, aqşam ötkerildi. Çoq insan bar edimi bu tedbirde? Çoq insan bar edi. Biz tışta caminiñ yanına turğan edik. İ bu formatta, men bellesem, birinci kere Şay ilâhiler icra etti. İ pek adamlar pek bizim sıcaq bir et samoye Qabul ettiler. Qabul ettiler. Pek çoq adam toplaştı i pek yahşı bizni qabul ettiler. Pek güzel, bu añaneler işte ğayrıdan canlana, em de devam ettirile. Ve Asan bey, il nevbetteki nasıl eser bizde olacaq? Nevbetteki Adı güzel Muhammed degen ilâhiy. Bu da yañğırağan edi bizim yayınımızda. Biz yazdıq, bu ilâhiyni de yazdıq, lâkin farqlı variant oldı bizde. Ve sayı dostlar, keliñiz diñleyik endi İlham ansambliniñ icrasında Adı güzel Muhammed ilâhiyni. Canım qurban olsun seniñ yoluña, Adı güzel kendi güzel Muhammed. Kel şefaat eyle asiy quluna, Adı güzel keldi güzel Muhammed. Kel şefaat eyle asiy quluna, Adı güzel kendi güzel Muhammed. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiallah, ya Nebiallah, Sallallahu alâ Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu alâ Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, Mümin olanlarnıñ çoqtır cefası. Ahirette olur zevqı sefası. 18.000 alemin Mustafası, Adı güzel kendi güzel Muhammed. 18.000 alemin Mustafası, Adı güzel kendi güzel Muhammed. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiallah, ya Nebiallah, Sallallahu alâ Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu alâ Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sen haq peyğambersiñ. Şeksiz şübesiz. Saña uymayanlar olur imansız. Aşıq Yunus neyler dünyayı sensiz, Adı güzel keldi, güzel Muhammed. Aşıq Yunus neyler dünyayı sensiz, Adı güzel keldi, güzel Muhammed. Ya Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiallah, ya Nebiallah, Sallallahu alâ Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem, Sallallahu alâ Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. İlâhiy yañğıray bugün Yırla sazım programmasında, qıymetli dostlar, ve biz yayınımıznı devam etemiz. Menimce, sizlerge de meraqlı olur, işte, ilâhiylerniñ tarihı. Asılında, nasıl peyda olalar ilâhiyler, Cemil ağa, ve ne maqsat ile icra etile ediler, em de icra etileler? İlâhiyler, elbette, yaşayışnen bağlı. Bir qısım ilâhiylerin bizim Peyğamberimiznen bağlı. Bizde kelin-kiyevge bağışlanğan, yani toy merasimge bağışlanğan ilâhiler bar. Bizde işte meftanı yuvğanda ilâhiler, yani suv silâlar bar. Bizde balalar ilâhiler bar ve ilâhre. Ebet, ilâhiler eñ birinciden yaşayışnen bağlı. Demek, men eger doğru añlasam, bu tek böyle Qatiyen diniy meselesinen bağlı eserler degil. Yoq, aslında o din eserleri, din eserleri. Yani türkler öyle de aytalar, tasavvuf muzıkağa ait. O şübesiz dinnen bağlı. Lâkin adam kele bu dünyağa, yaşay, yani bala ola, soñ orta yaşlı ola, soñ qart ola, yani ihtiyar ola, soñra bu dünyanı terk ete, kete ve balalıqtan eşite. Daa bir elli, yüz yıl evel ilâhiler sıq-sıq yañğıray edi. Qırımda. Cemil ağa, ilâhilerniñ işte peyda olunması, olar, olarnıñ da bir müellifleri, belli bir müellifler ya da halq ilâhisi. Dünyada bir qaç tane variantlar bar, nasıl peyda olalar. Elbet, eñ birinciden şairler mahsus yaza ediler metinlerin. Türk dünyasında eñ meşur Eñ meşur yazğan müelliflerden o Yunus Emre, elbet. Türk dünyada pek belli bir şair. Lâkin onıñ şiirleri, elbette, dinnen bağlı. Atta sizge de mümkün aytmağa, şimdi zemaneviy ilâhiler bar. Misal olaraq, mında, yani Qırımda, Aqmescitte şimdi bizim mollalar, olar da yazalar ilâhiy. Arada-sırada istidatlı mollalar yazalar ilâhiy. Asan ağa, siz ayttıñız, Raim oca, e, bir uydurdı bir ilâhiy. Doğru, şimdi bir ilâhiy biz programmamızğa qoştıq. Raim oca, o da yazğan pek meraqlı bir ilâhisin, biz onı icra etemiz. Halq sözüne Yazıla ilâhiler. Misal olaraq, bir eki yıl evel biz mahsus oqudıldı, oquldı mında bu studiyada analarğa bağışlanğan ilâhi. İşte, men aldım halq sözlerini ve muzıkanı yazdım. Soñra icra etildi ve teleseyirciler, teleseyirciler çoq sıcaq qabul ettiler bu ilâhini. Cemil ağa, ya mına ilâhilerniñ öz bir, bilmeyim, hususiyeti, bir etalonı barmı ya da öz bir qaideleri? Yoq, olar, olar çeşit-çeşit maqamlarda ve çeşit-çeşit usullerde yazabilirler ve yañğıraylar. Bir taraftan sade usuller bar, ekinci taraftan çoq mürekkep. Bir taraftan bir maqamda yañğıran. Soyu bar. Ekinci taraftan, aksine, pek çoq maqamlar bar bir ilâhiy içerisinde. Demek, tolusınen insannıñ duyğusınen, insannıñ istekinen, icadınen bağlı. Bir taraftan insan yaşayışnen bağlı, ekinci taraftan tabiatnen bağlı ve eñ esas mesele, elbet, Allanen bağlı. İşte bu añaneler yañıdan tiklenilmesi, bu oğrunda aslında bizim yapqan işlerimiz bunen bağlı ve bu oğrunda tek bizler yapmaycaqmız, men eminim, bütün halqımız da yavaş-yavaş böyle kitaplar çıqarılamı, İlham ansambli yazılamı, diskler çıqarılamı, amma eñ esası bunıñ episini yavaş-yavaş amelge, yani ayatqa Ve keçirmek. Anane devam etsin. E, ananeniñ üzülmemesi içün. İlham ansambli yayınımıznı yekünley. Asan ağa, sizge büyükten-büyük teşekkürler kelgeniñiz içün, işte, bizim balalarımıznen çalışqanıñız içün ve Cemil ağa bir teklif bulundı, ümüt etem, işte, bu yahşı iş, semereli iş birlikte, işte, bir de bir neticelerge kelermiz. Diskler olamı ya da bir mahsulat dünya yüzüni körer. Çoq sağ oluñız daa bir kere. Sizlerge de sağ oluñız, sayı dostlar. Biz ile oluñız, ATR telekanalı öz yayınlarını devam ete. Aman çeşme, canım çeşme, Muhammedi körmediñmi? Aman çeşme, canım çeşme, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında abdest aldı, Doğru ketti camisine. Şimdi mında abdest aldı, Doğru ketti camisine. Aman cami, canım cami, Muhammedi körmediñmi? Aman cami, canım cami, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında namaz qıldı, Doğru ketti çarşısına. Şimdi mında namaz qıldı, Doğru ketti çarşısına. Aman çarşı, canım çarşı, Muhammedi körmediñmi? Aman çarşı, canım çarşı, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında kefin aldı, Doğru ketti anasına. Şimdi mında kefin aldı, Doğru ketti anasına. Aman ana, canım ana, Sütün içtim hana-hana. Aman ana, canım ana, Sütün içtim hana-hana. Aqqını elâl et mana, Men giderim qabristana. Aqqını elâl et mana, Men giderim qabristana. Aman qabir, canım qabir, Muhammedi körmediñmi? Aman qabir, canım qabir, Muhammedi körmediñmi? Şimdi gece siziñ edi, Endiden soñ bizim oldı. Şimdi gece siziñ edi, Endiden soñ bizim oldı.